Juhti, nagu näha, siis ka ettevõtjad ärimehed teavad, et terves kehas on terve vaib ja selleks, et pingelisele tööle vastu pidada bürootööle ikka kõige parem on regulaarne enese liigutamine, selleks kõige paremini sobivad siis vastupidavu spordiala sportsiku käimist näeme siin spordialal, millisel siis Eestil on samuti kuulsust olümpiamängudelt Bruno Jungi.